Begini begini aja nih. Lah, kamu gimana? Atau beli-beli cemilan ke? Mana? Ya lu nanya beli cemilan di mana? Di toko listrik. Lah, emang ada cemilan toko listrik? Ya lu nanya beli di mana lagi? Ya di warung ngapain? Gimana sih ini duitnya? Lah emang beli pakai duit? Ya pakai lah, mau pakai daun. Ya Allah, masih aja pakai duit, Bay. Mari, ini aja lah. Yang ini. Ini pegang semua. Ya buset. Isinya. Oh, isinya. Tenang, Bay. Ini bukan yang merah. Yang merah. Yo, lu pengennya lu. Nih, beliin aja dah. Beli apa nih? Ya nanya lagi. Beli apaan? Beli cemilan. Setelah lu beli apa kek? Udah nih, gua beli nih ya. Udah sono beli. Sur. Cewek sur. Bang, permisi bang, mau tanya. Bang. Bang. Sur. Bang. Apaan? Cewek tuh nanya. Ya. Mau numpang tanya, rumahnya Alpi di mana ya? Alpi. Alpi mana, Pak? Alpi anaknya Cang Tari kali ya? Iya betul, anaknya Cang Tari. Oh. Rumahnya di mana Bang? Kamu tahu Bang? Anaknya Cang Tari. Iya. Lu tahu nggak? Saya tahu sih rumahnya. Di mana Bang? Ini lurus nih. Iya. Ini lurus. Perapatan. Belok kanan. Itu rumahnya. Itu rumahnya. Belum. Lurus lagi. Mentok, belok kiri. Itu rumahnya gede. Halaman. Buang kolam renang ya, itu rumahnya di situ. Yaudah iya Bang, terima kasih ya Bang ya. Iya, sama-sama. Iya cantik. Gile Pak, itu cewek cantik banget. Selera gua Bang, Sur. Lantas. Nih selera lu. Pantat itu mah. Gede mana mau? Ayo. Ya ini kali ya rumahnya ya, yang tadi kasih tahu abangnya tadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini nyampe juga. Iya itu tadi nanya sama cowok yang cuma bangun itu. Bye-bye anak sini. Ya bisa aja lu. Dia dulu ya, sini masuk. Tahu? Siapa mau sampai barangan tahu? Lo mah. Cewek tuh, masih apa tuh? Mana tuh? Lah, iya itu lah. Kece badai. Ya yuk. Berani lu. Berani lah gua. Mana masih kayak? Udah ayo. Assalamualaikum. Salam. Ada yang tari nggak, Neng? Ada no di dalam. Ini. Ma, ada yang nyariin. Emang siapa sih itu, Pi? Penampilannya pada aneh-aneh banget. Ya siapa? Biasa, anak-anak mari. Masih anak-anak. Nggak salah. Daripada kumisan gitu, masih anak-anak. Anak bocah, main dari kota, iya main. Kenapa? Lu apa deh lu salah-salahan, mau kenal kenal aja. Malu-malu, malu-maluin lu malah. Gak usah malu. Lu hari apa, Kak? Mau kenalan. Oh, iya boleh lah, kenalan kenalan aja. Oh. Ayo. Pi, ya. Ini mau kenalan. Kenalan sendiri dah. Encang lagi banyak kerjaan ya. Iya, Cang. Iya, maaf. Neng. Bilang aja dari tadi mau kenalan. Nggak mau, Neng. Emang nggak ada. Boleh. Gimana nama saya Mutiara, panggil aja Imut. Nama saya Agus, panggil itulah. Ya orang badan lu krempeng, masa mau dipanggil daging? Gitu nggak pakai rolis. Imut. Iya. Ada. Kan udah kenal. Yang salam aja kita mah. Buset, pada genit-genit banget ya. Duduk lah. Neng, bukan duduk, Neng. Iya, duduk tinggal duduk. Dah si Suro kemana ini ya? Lama banget dia tadi tungguin. Kan mau ke rumah cewek ini. Mungkin belum nongol-nongol juga. Wih, Buset, lu dari mana? Lah, Lama banget. Gua mandi nih, ganti baju, pakai kacamata gua. Jadi kagak kita ke rumah cewek. Lah gua mah hayu aja. Berangkat deh kita. Hayu. Sur, itu cewek kira-kira ponakannya Cang Tari apa temennya si Alpi ya? Lu mau ngapain nanya sama gua, Pai? Gua juga baru nempoin itu cewek. Gimana kalau kita ke sono, kita lihat yuk. Lah, ayo. Kan gua mau kenalan. Bebas, bro. Angkat kita. Orang cewek. Di depanan ya, gua belakangan. Ini cantik kita. Ada. Iya dulu. Lu sih kelamaan, tungguin dari tadi. Kita keduluan. Ya, lu norak amat lu. Udah lu mah tenang-tenang aja. Kayak begini mah kecil. Ini mau urusan gua. Masih kita nih. Ya terus terang urusan gua, ayo dah ayo. Kalau kesana mah ayo udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rame amat ini. Presiden, rese. Woi, lu bertiga dicariin. Iya betul. Sama Pak RW. Yang benar lu. Iya betul, lu bertiga lu. Suruh ke kantor. Ada apanya? Wah, sembako kali ya. Udah tuh, dipanggil Pak RW harus segera. Tahu tuh betah banget di sini. Iya, nggak pulang-pulang. Ya lu sono lu coba dulu. Panggil PW juga lu. Udah yuk. Yuk, yuk. Neng, tinggal dulu Neng ya. Iya. Dia udah di jalan lah. Gede di jalan. Udah. Udah bos kantongin ya. Bukan. Oh. Buset. Enggak gua kira mah enggak Superman. Bapaknya dipanggil PW. Yuk, yuk. Lah, lu berdua ngapain gak ngikut? Ngapa dah, ngapa? Kan kita mau kenalan dulu. Iya, Neng. Abang dulu kan anak laki. Kenalan, sama siapa? Imut. Suryadi Suryaningrat di Ponorogo. Udah, jangan lama. Lah itu namanya mau kenalan doang ya, Lama banget. Iya, dulu. Lu ngapain lu gitu? Lepai. Lemes amat lu kayak badan lu. Jangan-jangan dia sama badannya kagak ada tulangnya. Ini ada apaan ya? Ini ada apaan sih ini? Aduh. Set lah. Ayo lempar aja. Bukan. Sewa tutup kan? Nah. Iya. Dibohongin ini. Sialan tuh si suruh sampai baik. Paling ini. Jangan-jangan cuma ngebohongin yang tadi bertiga doang. Iya dong. Iya dong. Yang penting gimana? Wah, ini kagak beres ini harusnya. Udah kita samperin aja dah. Ayo, lah.